Полилингвалон системӕ Цӕгат Ирыстоны скъолаты ӕмӕ рӕвдауӕндӕтты парахат кӕны. Сывӕллӕтты уыцы-иу рӕстӕг ахуыр кӕнынц ирон ӕмӕ уырыссаг ӕвзагыл. Ахӕм системӕ сфидар кодтой ирон ӕвзаджы национ ӕмӕ культурон рӕзты сӕрмагонд программӕйы фӕлгӕты. Ахӕсдзӕн 2020 азмӕ. Ацы фӕткӕвӕрд хорз кӕй кусы, уымӕн ӕппӕты хуыздӕр ӕвдисӕн у Алайнаг гимназ. Ахуырад дзы йӕ райдианӕй нырмӕ цӕуы ӕрмӕстдӕр нӕхи мадӕлон ӕвзагыл. Иннӕ ахуыргӕнӕндӕтты тыххӕй куы дзурӕм, уӕд уым полилингвалон ахуырад ногдзинадыл нырма нырма нымад у. Куы фӕзынд, уӕд ӕм специалисттӕм ӕхсӕнад дывӕр цӕстӕй бакастысты. Иутӕ йӕ фарс рахӕцыдысты хорз хъуыддаг у, зӕгъгӕ, ирон ӕвзаг бахъахъхъӕнынӕн. Иннӕтӕ та дызӕрдыг кодтой, сывӕллӕттӕ, дам, иронау куы ахуыр кӕной ӕппӕт предметтӕ, уӕд фӕстӕдӕр уыцы зонындзинӕдтӕ кӕм бахъӕудзысты. Ныр дӕр ацы фарста дзырддаг у, уӕлдайдӕр ныййарджыты хсӕн. Махмӕ нӕхи фарст фӕзынди, ӕцӕгӕйдӕр афтӕ у, зӕгъгӕ. Дзуапп агурӕг ацыди нӕ уацхӕссӕг Хуасдзауты Алинӕ. Цы базыдта, уый йӕхӕдӕг радзурдзӕн, ӕрбацыди нӕ студимӕ. Алинӕ, де зӕр хорз, радзур ма дӕ хорзӕхӕй полилингвалон системӕйы хӕрзхъӕддзинадыл куыд фӕбӕрӕг и? Ахуырады хӕрзхъӕддзинадыл. Берта Феликс, уӕ изӕр хорз. Специалисттӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй хорзырдӕм фӕзынд, фӕлӕ дзы райхалинаг фарстатӕ дӕр ис. Цавӕртӕ, уый тыххӕй уын бӕлвырддӕр радзурдзынӕн. Полилингвалон системӕмӕ гӕсгӕ кӕм кусынц, уыцы скъолатӕ ӕмӕ рӕвдауӕндӕтты сӕйраг хӕс у архайын, цӕмӕй сывӕллӕттӕ сабибонтӕй ӕрмӕст уырыссаг нӕ, фӕлӕ ма сӕ мадӕлон ӕвзаг дӕр хорз зоной. Куыд ӕй уарзой ӕмӕ йыл куыд дзурой. Цавӕр ӕнтыстдзинӕдтӕ бафтыд полилингвалон системӕмӕ гӕсгӕ цы сабитӕ ахуыр кӕнынц, уыдоны къухы уый бӕлвырддӕр базонынмӕ абалц кодтон Джызӕлы дыккӕгӕм скъоламӕ. Фыццӕгӕм къласы сабитӕ иронау ахуыр кӕнынц математикӕ, алфамблайы дуне, физкультурӕ ӕмӕ музыкӕ. Къласы ис 16 сабийы. Ахуыргӕнӕджы ныхӕстӕм гӕсгӕ, кӕд бирӕ рӕстӕг нӕ ахуыр кӕнынц нырма, уӕддӕр сабитыл зынгӕ фӕбӕрӕг. Ӕнтыстдзинӕдтӕй сывӕллӕттӕ райдыдтой дзурын иронау, бирӕтӕ дзы уже дзӕбӕх дзурынц. Ну, кӕмӕндӕр дзы зынгомау у, фӕлӕ архайӕм, цӕмӕй сын ӕнцон уа ууыл. Цы ӕвзагыл хъуамӕ дзурӕм, уыцы ӕвзагыл хъуамӕ зоной нӕ ӕрдзы хабӕрттӕ дӕр, кӕм цӕрӕм, уыдӕттӕ иууылдӕр хъуамӕ зоной иронау. Арӕх кълӕсты ӕрмӕст ирон сабитӕ нӕ вӕййы. Уымӕ гӕсгӕ ахуыргӕнӕг йӕ куыст аразы куыд ирон, афтӕ уырыссаг ӕвзагӕй пайда кӕнгӕйӕ. Сабитӕ кӕд зындзинӕдтимӕ ӕмбӕлынц, уӕддӕр тынг цымыдисӕй архайынц, ахуыргӕнджытӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй. Уӕлдай рӕвдздӕр кусынц математикӕйы урокты. Ныридӕгӕн фыццӕгӕм къласы ахуырдзаутӕ базыдтой ӕфтауын ӕмӕ ӕппарын. Зонынц иронау алыхуызон фигурӕтӕ, кусынц сӕрмагонд чингуыты бындурыл. Сывӕллӕттӕн сӕхи дӕр бафарстам, куыд цӕуы сӕ зӕрдӕмӕ ахӕм хуызы ахуыр. Цы нын загътой, уымӕ байхъусӕм. Отряд фыссӕн. Ирон кълас ахуыр кӕнын та дӕ зӕрдӕмӕ цӕуы? О, ирон кълас ахуыр кӕнын мӕ зӕрдӕмӕ цӕуы. Цы фӕкусут урокты радзурын? Фыссӕм, кӕсӕм, зарӕм. Иронау зарӕм, иронау ахуыр кӕнын мӕнӕн у ӕнцон. Фӕлӕ хъуыддаг бынтон афтӕ хорз ма зынӕд. Ныййарджытӕй бирӕтӕ хъаст кӕнынц, тӕрсынц, ома сывӕллӕттӕ ныртӕккӕ предметтӕ иронау ахуыр кӕнынц, фӕлӕ райдиан кълӕстӕй ахизгӕ зындзинӕдтимӕ сӕмбӕлдзысты, зӕгъгӕ. Уымӕн ӕмӕ фӕндзӕм къласӕй уӕлдӕр предметтӕ ахуыр кӕнынц уырыссагау. Ӕмӕ куыд уайы? Сывӕллон йӕ райдианӕй алцыдӕр ахуыр кӕны ирон ӕвзагыл, стӕй та фидаргонд полилингвалон пълан кӕронмӕ куы рхӕццӕ вӕййы, уӕд рахизы уырыссагау йӕ зонындзинӕдтӕ фидар кӕнынмӕ. Хорз ӕви ӕвзӕрырдӕм фӕбӕрӕг уыдзӕн, уый нырма зын зӕгъӕн у. Хицӕн дӕнцӕджытӕй хатдзӕгтӕ куы кӕнӕм, уӕд уавӕр дызӕрдыггаг уайы. Фӕлӕ специалисттӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй дзы зӕрдӕхсаинагӕй ницы ис. Ӕмбарын нын кӕнынц, ныртӕккӕ дӕр скъоладзаутӕ сӕ ахуырадон процессы рӕстӕг уырыссаг ӕвзагӕй цух кӕй не сты. Ӕрмӕг иронау куы нӕ фембарынц сабитӕ, уӕд сын ӕй уырыссаг ӕвзаджы руаджы дӕр бамбарын кӕнынц. Системӕйӕн йӕ ном дӕр йӕхиуыл ис – полилингвалон. Ерхӕцы полилингвалон кълӕсты ахуырад нӕ программӕтӕ куыд ахуыр кӕнынц, уымӕ гӕсгӕ сӕ ахуырады хӕрзхъӕддзинады фӕстиуджытӕм гӕсгӕ кӕсӕм ӕмӕ сӕ сӕ бӕрӕггӕнӕнтӕ уӕлдӕрӕй-уӕлдӕр кӕнынц. Уый ууыл дзурӕг у, ӕмӕ сывӕллӕттӕ хуыздӕр ӕмбарынц программон ӕрмӕджытӕ. Канд ирон ӕвзагыл нӕ цӕуынц предметтӕ уырыссаг ӕвзаг ӕмӕ уырыссаг кӕсынад, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, цӕуынц уырыссагау. Стӕй логикон ӕгъдауӕй ӕгъдаумӕ гӕсгӕ цас адӕймаг фылдӕр ӕвзӕгтӕ зона, уыйас уыйас хъӕздыгдӕр кӕны йӕ удыхъӕд дӕр, йӕ миддунейы, йӕ миддуне дӕр. Полилингвалон системӕ кусын райдыдта 2017 азы. Парахат кӕны, зӕгъгӕ, куы зӕгъӕм, уӕд ӕппындӕр ницӕмӕй фӕрӕдидзыстӕм. Ныртӕккӕ уыцы фӕткӕвӕрдмӕ гӕсгӕ кусынц скъолаты ӕмӕ рӕвдауӕндӕтты. Фӕлӕ, хъыгагӕн, цӕуыл сӕмбӕлӕн ис фылдӕр хатт. Бинонты хсӕн дӕр иронау бирӕтӕ нал дзурынц. Диссаг ма уый у, ӕмӕ районтӕм, хъӕутӕм дӕр куы акӕсӕм, уӕд уым дӕр фарста райхалинаг у. Уавӕр хорзырдӕм аивын кӕй фӕнды, уыдонӕн фадат ис рӕвдауӕндонӕй райдайӕн. Полилингвалон къордты архайынц, дыууӕ азы кӕуыл сӕххӕст вӕййы, уыцы сабитимӕ. Нывгӕнгӕйӕ, алыхуызон фигурӕтӕ аразгӕйӕ, стӕй зарядкӕ кӕнгӕйӕ дӕр сабитимӕ дзурынц иронау. Цас арӕхдӕр хъусой ирон ныхас, уыйас ыл тагъддӕр ӕмӕ хуыздӕр фӕцалх уыдзысты хъомылгӕнджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ. Аргъӕуттӕ ӕмӕ ӕмдзӕвгӕтӕ дзурыныл къорды сабитӕ зӕрдӕргъӕвдӕй архайынц. Ладжиртаг фӕбур, мигъбадӕ цӕгатӕн йӕ тавы хур. Ӕркарстам, ӕруазтам нӕ хортӕ, нӕ хорз. Чи кусы йӕ мусы, чи лвыны йӕ фос. Сӕйрагдӕр хӕс у уый, ӕмӕ цӕмӕй сӕ мадӕлон ӕвзаг ма ферох кӕной нӕ сывӕллӕттӕ. Уымӕ ӕртӕккӕйы рӕстӕджы сывӕллӕттӕ сӕ фылдӕр дзурынц уырыссагау. Ма сты сывӕллӕттӕ сты ӕмӕ сын ӕмбарын кӕнӕм нӕ традицитӕ, нӕ культурӕтӕ. Хетӕгкаты Къоста чи у, уыдон сын иууылдӕр ӕмбарын кӕнӕм. Мӕнмӕ гӕсгӕ сын ӕртӕккӕ уый тынг зын нӕу. Бамбарынц ӕй, уӕхӕдӕг ӕй федтат, куыд дзурынц иронау. Ныртӕккӕ нӕ республикӕйы районты ӕмӕ Дзӕуджыхъӕуы ӕдӕппӕтӕй ис 33 полилингвалон къласы. Уыимӕ ма рӕвдауӕндӕтты 72 къорды. Полилингвалон системӕ кусын райдыдта ЮНЕСКО-йы кафедрӕйы специалистты хъӕппӕрисӕй, стӕй нӕ республикӕйы ахуырад ӕмӕ наукӕйы министрады бардзырдмӕ гӕсгӕ. Фыццаг райдыдтой ахуыргӕнджытӕ цӕттӕ кӕнын. Уыдон ацыдысты сӕрмагонд дӕсныйадӕвдисӕн ахуыртӕ. Цӕмӕй системӕйы куыст ӕмбӕлгӕ ӕгъдауыл ӕвӕрд ӕрцӕуа, уый тыххӕй арӕзт ӕрцыд сӕрмагонд къамис. Йӕ уӕнгтӕ ӕппынӕдзух вӕййынц скъолаты ӕмӕ рӕвдауӕндӕтты. Бӕрӕг кӕнынц, цавӕр ӕмвӕзадыл цӕуы куыст, цавӕр къуылымпыдзинӕдтимӕ ӕмбӕлынц ахуыргӕнджытӕ ӕмӕ сабитӕ. Цӕмӕй полилингвалон кълӕстӕ ӕмӕ къордтӕ ӕнтыстджынӕй кусой ӕмӕ сӕ нымӕц фылдӕр кӕна, уый тыххӕй ма ахуыргӕнджытӕн аразынц фылдӕр ахуыртӕ ӕмӕ семинартӕ. Ӕмбӕлгӕ куыст кӕнынц ныййарджытимӕ дӕр. Ӕмбарын сын кӕнынц, полилингвалон системӕйӕ тӕрсын кӕй нӕ хъӕуы, уый. Бирӕтӕ сӕ сабитӕ полилингвалон кълӕстӕ ӕмӕ къордтӕй ракӕнынц. Фӕлӕ ахуырад ӕмӕ наукӕйы министрады куыд зӕгъынц, афтӕмӕй разыйӕ чи баззайы, уыдоны нымӕц зынгӕ фылдӕр у. Ацы системӕ афтӕ арӕзт у, ӕмӕ фыццӕгӕм къласы сывӕллӕттӕ раст зӕгъынц, фылдӕр дзурынц иронау, къаддӕр та уырыссагау. Дыккаг къласмӕ куы бахизынц, уӕд уыцы нымӕцтӕ ивд ӕрцӕуынц, ӕрдӕг фӕдзурынц иронау, ӕрдӕг та уырыссагау. Ома сывӕллӕттӕм ӕппындӕр ницы зындзинад сӕвзӕры. Дарддӕр ӕртыккӕгӕм къласы та уавӕр бынтондӕр аивы, уымӕн ӕмӕ фылдӕр райдайынц дзурын уырыссагау, къаддӕр та иронау. Ӕмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, цыппӕрӕм къласмӕ куы схизынц, уӕд дзы ӕппындӕр ницы зындзинад вӕййы, уымӕн ӕмӕ сывӕллӕттӕ цӕттӕ уыдзысты астӕуккаг скъолайы предметтӕ уырыссаг ӕвзагыл ахуыр кӕнынмӕ. Уыимӕ хорз дзурдзысты иронау дӕр ӕмӕ дарддӕр ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы урокты дӕр сӕ къухы фылдӕр ӕнтыстдзинӕдтӕ ӕфтдзӕнис. Профилон министрады ма куыд радзырдтой, афтӕмӕй ног ахуыры аз нӕ республикӕйы районты ӕмӕ Дзӕуджыхъӕуы хъуамӕ фӕзына фараст полилингвалон къласы, рӕвдауӕндӕтты та фараст къорды. Министрады куыд зӕгъынц, афтӕмӕй хорз уаид ӕмӕ рӕвдауӕндӕтты къордтӕй сабитӕ иумӕ скъолатӕм куы ацӕуиккой, уӕд. Уымӕ дӕр кӕй ӕрцӕудзыстӕм, ууыл ныфс дарынц. Берта Феликс, ахӕм хабӕрттӕ.